Zdravo! Učimo srpsko-hrvatski. Danas je ponedjeljak. U ponedjeljak se radi, ali mi pijemo čaj. Dođi, sjedni, izvoli. Pijemo čaj. Imamo limuna, imamo šećera i imamo čajnik sa čajem. Izvoli. Da li bi čaj sa limunom ili bez limuna? Volim čaj sa limunom. Izvoli. Limun. A da li bi čaj sa šećerom ili bez šećera? Molim, bez šećera. Ja bi čaj sa limunom, ali bez šećera. Hvala. Izvoli čaj. Što je fino. Vruće. Pazi. Nemoj se opeć. Nemoj opeć jezik. Pijemo čaj.